Mobile loi loi zedún niki maincór loi ki goijjé hotábattá hoiyé, ín beggín dase fura details aigiyói son. Añí halloi hotún hotá hoiyé de beggín fura details sáte aigiyói. Guys, aijjar video mazé onorá daháim de onorá keéngorí ar zonor call or details ore bair gorí faribán. Onor bou ók ki otóba onor girlfriend ók ki otóba onor friends ók, zohóne ki ar onor call details bair gorí faribán. One ze mobile or call details bair goittó son, ei mobile onottún átot lowa foribó. Lonor baade one daste uggwá application ore estemal gorí one call details ore bair gorí faribán. Te aijjar video mazé fura details sáte onoráre dahá diyum, onorá keéngorí zohóno call or details ore keéngorí bair goríban de enan. Tóile video onorá cúru lóti ahéri foijjonto saiba. Te onoráttu zodi video zodi helpful ói tákile onorá video ore beca beci share goríban. Te onoráttu asé uggwá application install gora foribó, application or link añí onorá description box ot mari diyum. Onorá intu zaiyóre download gorí faribán, ar onorá dahá di keéngorí onorá download goríban de enan. Onorá application ibá keéngorí install goríban hoilé onorá foila first of all mazé onorá Play Store mazé dhukíban. Te Play Store mazé dhukonor baade onoráttu leká foribó de ki buli hoilé, iyán mazé search bar or mazé leká foribó de ki buli hoilé, E2 diban, E2 deonor baade iyán mazé arekká leká foribó de ki hoilé PDF. PDF hoiyóre ki lekíban, illa gorí lekíban. E2 PDF en hoi lekíban, lekonor baade onorá ki goríban, entu search button asé de, search button diyóre onorá ki goríban, search goríban. Te onorá zehón search goríban, tar baade onorár muúntu ki aibó, illa uggwá application aibó. Te onorá son application ibár mazé click goríban, application ibár mazé click goríle moto onorá logo son application ibá install goríban. Te onorá install asé de iyán mazé install or mazé click goríban. Te install mazé click goríle moto te ibá ki ói zaibó, install cúru ói zaibó. Te onorá ibá ki gorí félaiban, application ibá install goríban. Oinno uggwá application install goríle onottún ham no óibo, directly onottún application ibá onottún install gora foribó. Onoráttu zodi application ibá zodi install ói zargói de tákile onorá just keén goríban, open or mazé click goríban. Te onorá dahá di onorá keén gorí bair gorí faribán de call details. Te tar baade onorá iyán mazé ibá open goronor baade iyán mazé live interface, te onorá iyán mazé uggwá mani option dekíba na. Te onoráttun ibá ki gora foribó, tick mark diya foribó. Te onorá tick mark or mazé illa gorí click goríban. Proceed en hoiyóre ekkán leká aibó, te onorá iyán mazé click goríban. Te iyán mazé click goronor baade onoráttun ere diyan tinan option aibó, te onorá keén goríban, iyán mazé ekkán leká aibó de click to continue hoiyóre iyán ekkán leká aibó. Te onorá iyán mazé click goríban. Te iyán mazé click goronor baade onorár muúntu hoilla interface aiyé son, onorár muúntu illa interface aibó. Te onorá iyán mazé dekíban de bout dil option asé iyán mazé. Onorá son SMS, zodi onoráttun SMS or details sai fare de óile SMS or details sai faribán. Te iyán mazé general call sai faribán, contact sai faribán, mani ere bout dil option asé saibar. Te onoráttu ki sai fare de óile call details sai fare de óile, te onorá keén goríban, general call logs asé de iyán mazé click goríban. Iyán mazé 2 lombor option ibár mazé onorá ki goríban, click goríban. Te añí iyán mazé click goijjí. Te click goronor baade ere bout dil option asé son, onorár call log details asé, tar baade illa only dial goijjé de illa call details asé, mani receive goijjé de illa call details asé. Te onoráttu ki gora foribó de óile beggín sai fare de tákile, te onoráttu keén gora foribó hoilé onorá iyán mazé uggwá leká asé de, iyán mazé asé de enter output file name, iyán mazé option asé de, iyán mazé onorá honó ekkán typing gorí diba. Onorá dór file name onoráttu ziyán mone hoó iyán diye engori typing gorí donor baade onorá just iyán mazé click goríban. Iyán mazé asé de export to PDF, iyán mazé click goríban. Te iyán mazé click goríle moto onorár muúntu son fura call details ai zaibo. Te onoráttun allow saibo, onorá allow button mazé click goríban, abar allow button mazé click goríban, abar allow button mazé click goríban. Allow button mazé click goronor fúañti fúañti onorár muúntu gura fura PDF file ki ói zaibo, baire ai zaibo. Te onorá son, guys, onorá son añí halloi hotá hoiyí de, ehón odde foijjonto ehón ekkána gorí agottú hotá hoiyí de, fura time odde aigiyói, mani duration 21 minute hoiyí de, mani añí dial goijjí de. Te onorá son ere fura details ki óigiyoi aigiyói. Te onorá illa gorí fura details, onorár call details sai faribán. Te onorá ekká kiyal goró, añí hodún lombor loi hodún hotá hoiyí de, tar baade hodún lombor ttú añí call di de, time hodún hoiyí de, duration mani hodún foijjonto hoiyí de, te fura ho tarikor mazé hoiyí de, ín beggín ai zar, nam odde ai zaibo, mani zodi onor mobile mazé nam save ói táke de óile ai zaibo. Te illa añí fura mobile loi loi zedún niki maincór loi ki goijjé hotábattá hoiyí, ín beggín dase fura details aigiyói son. Añí halloi hotún hotá hoiyí de beggín fura details sáte aigiyói. Te onorá engori fura details sáte bair gorí faribán, fura detail mani onor call details zedún niki asé ín beggín onorá application ottún sai faribán. Onorá biccác no goré, iyán fura real, real ekkán ham, onorá noóile try gorí son, application ibá install gorí onorá zilla zilla gorí dahá di, onorá engori engori son, onorá fura ki sai faribán, onorár call details sai faribán. Onorá ammár ekkán option dekíban, SMS hoiré óde, SMS iyán mazé click goríban, click gorónor baade óde onorá ki goríban, ekkán nam diban, mone hoó de endilla ekkán nam dil baade onorá export to PDF mazé click goríle mottor onorár SMS or details ai zaibo. Te onorá son ho tarikor mazé añí SMS diyé de, howan send goijjí de, te howan receive goijjí de, ín beggín detail asé. Te onorá son, eçé son detail dahá zar, SMS añí howan receive goijjí de. Toi endilla ho taríkor mazé hoán diyé de, ín beggín fura details eçé dahá zar. Toi onora endilla application ibá use goríre onora ki sai fariban, call details sai fariban. Aijjar video eddúr foijjonto, aijjar video zodi onorattú bála lage de tákile uggwá like goríban, ar video beci beci share goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.